Est-ce que tu veux le louer? Si tu veux le louer, sache, il faut que tu le fasses avec le cœur. Si tu veux le louer, lâche les pensées qui t'attachent et te font peur. Si tu veux le louer, aime ton âme et celle aussi de ton voisin. Si tu veux le louer, sème avant que tu récolteras demain. Pas besoin de diplôme, pas besoin latin, juste aimer son nom et son esprit saint. Et l'homme devient fou, fou de ce Dieu-là, ce bon Dieu d'amour, bon Dieu tout en moi. Si tu veux le louer, sache qu'il faut que tu le fasses avec le cœur. Si tu veux le louer, lâche les pensées qui t'attachent et te font peur. Si tu veux le louer, aime ton âme et celle aussi de ton voisin. Si tu veux le louer, sème avant que tu récolteras demain. Pas besoin forcer, froncer les sourcils, pas besoin crisper, louer c'est facile. Qui dit qu'on est sourd alors qu'on l'est pas? Nous on sait qu'en nous, c'est Dieu qui fait ça. On fait ça. Que tu le fasses avec le cœur. Si tu veux le louer, lâche les pensées qui t'attachent et te font peur. Si tu veux le louer, aime ton âme et celle aussi de ton voisin. Si tu veux le louer, sème avant que tu récolteras demain. Si tu veux le louer, sache il faut que tu le fasses avec le cœur. Si tu veux le louer, lâche les pensées qui t'attachent et te font peur. Est-ce que tu veux le louer? Si tu veux le louer, sache il faut que tu le fasses avec le cœur. Si tu veux le louer, lâche les pensées qui t'attachent et te font peur. Si tu veux le louer, aime ton âme et celle aussi de ton voisin. Si tu veux le louer, sème avant que tu récolteras demain. Pas besoin de diplôme, pas besoin latin, juste aimer son nom et son esprit saint. Et l'homme devient fou, fou de ce Dieu-là, ce bon Dieu d'amour, bon Dieu tout en moi. Si tu veux le louer, sache qu'il faut que tu le fasses avec le cœur. Si tu veux le louer, lâche les pensées qui t'attachent et te font peur. Si tu veux le louer, aime ton âme et celle aussi de ton voisin. Si tu veux le louer, sème avant que tu récolteras demain. Pas besoin forcer,
froncer les sourcils, pas besoin de crisper, louer c'est facile. Qui dit qu'on est sourd, alors qu'on l'est pas, nous on sait comme nous, c'est Dieu qui fait ça. On fait ça. Wewe witwa gute nawe? Idrissa. Ufise imyaka ingahe uri mu kangahe? 13. Ufise imyaka 13? Wiga mu kangahe? Wiga mu 3. Uba hehe mbere? Ajya mu buterere. Nawe amasiporo zinayo? Aya mashite. Urabizi neza ni ndabikwigishije? Neville. Mu mushimira gute none wabigishije? Mwumva gute niwo mubwira ko wabigishije? Bisa. Ukuno Mwamushimiye? Yego. Ndi mana Shabani. Shabani. Uva hehe mbere? Ndio mvanga mu buterere. Ufise imyaka ingahe? 15. Wiga mu kangahe? Mu wa gatandatu. Bijya bintu ariko gukora ni gitangaza wabikuye. Nje naravyize kuri Don Bosco. Kuri Don Bosco ni ishuri risanzwe cyangwa ibigisha ibinyene gusa? Oya nuyo ujya Neville no atwigisha ibijyane n'ivyo. Wamaze kuja mu mahiganwa cyangwa uzavuge? Njewe niye nabaze kugenda. Waronse agashimwe? Waronse iki? Wagiye mu mahiganwa yahe waronse? Naronse amafaranga n'amakaye n'uniforme. Hano uraba rwaruka rero rudakunda siporo uri hano yise. Nje ndabanuye kugira siporo kubera siporo ifasha umubiri wacu nugira ibibazo. Jeni twatunga imana Vianney. Iki kigo muri mwo cyitwa gute? Nanje noba centre nanje noba. Vianney ibi bintu uri kugira byitwa gute? Iyi club yaje yitwa acrobat gusiba inkina numva nubugenegene nyene nshaka gukinisha icupa. Umva uri kurabirabo numengo ni ibintu bisize ubwenge gusa narabyize. Benshi birabagura gutahura naje sikuvuga ngo nabivukanye ni ibintu naje nabonye hama ndabyiga ndabisubiramo ndabimenye. Wavyigiye muri Don Bosco. None iyo hageze iminsi mikuru hari aho rugenda kuvyerekana? Yego. Baraza nk'ubu ahantu nk'ubu ndabikinenga haraho barabaza muri akavuga ati we twabonye ibintu gira twashaka ukajeka uze kuzabana twifatanye nashaka mu mariage uze kutugirira tuntu kubera nyene n'ibintu bitangaza abantu benshi nkurangenda nyene mu birori bitandukanye nkakina kandi bakaryoherwa cyane. Yego. Nta urundi rwaruka hano wiki rwaruka ruta kundi tugenegene. Ukaruda kuri ubweno ruhanura ko gukunda siporo kubera biranadufasha cyane nka twe mu mubiri hari ingora zimwe tutashobora kugwara. Urumva iyo ugumye uko usanga ugwaragurika gusa urumva siporo yacu iratuma atabintu by'ingwara dushobora kuronka mu mubiri wacu. Twankugwaruka nosaba gurunganwe nkanje n'abandi bose ko bofata base bakijukira siporo yacu nabonyene siporo yariyo yose kugira nabonyene kubera yashobora kubafasha mu buzima bwabo kubera ibintu by'ingwara ishobora kubatera uko ari ubwose. Ego cyangwa nk'udukaye ntushobora gutubura iyo uri mu siporo. Nitwa niyo buhungiro Neville. Neville wowe wari kugira acrobacy n'ibindi weho wavyize gute? Je nabitanguye nkiri mutoya ndavyigana n'abandi abana nyene twangana mu rugero rwacu bigeze bamwe barabiheba ariko je ndabibandanya nka sport nyene tubiravye iyi sport dukora ya acrobat ni sport yazimye mu gihugu itazwi kandi je nahisemo kuza kugarura kandi samura na centre nanje nobaho iza kudufasha kubijanye na iyi acrobat yacu turabana bato ndibaza bayibonye turi bato turasaba n'izisa support kandi uzamukoze Ciza. None wewe bijya bintu ari kugira byitwa gute? Acrobacy. Wavyigiye ufise imyaka ingahe? Nje 6. None ku myaka 6 bijya bintu
wowe ubimenya gute njyewe barabinyigishije wabyigiye hehe ubu niwe yabinyigishije urabyumva neza rero urabyumva mu maraso urashobora kubikorana no kwiga ukorana nawe kwiga no gukora ibintu yego kwa Bizumuremyi Beni Patient usanzwe wiga ndiga ndi mu 11 ego yajyanye ibi bintu kwiga bifata umwanya munini urabironkera umwanya neza wo kubyiga ego hari umwanya ko dukora kenshi dukora dimanche masaha ya saa 9 usanga twa dufite umwanya kwa bari weekend ntibigora kwiga byakora oya urumva aha nyene muri iki kigo cyananje no baho badusubisha nk'amakuru usanga byoshe ko turapanga n'iminsi yo kuza kwiga niyo minsi ya acrobacy ikadufasha yego none iki kigo cyo mu gishimira ikigo turagishimiye cyane kuko kiradufasha natwe ko baradufasha ibintu by'amakaye ku ishuri bamwe bakatubwira n'amaminerval yego none nifuza ko babashigikira mu bikinira twe icyo twifuza ko badushigikira uko nyene buzaturondera amamarche bakongera bakatugurira ibikoresho hari ibikoresho usanga biba bikenewe kugira ngo bikinga impanuka yo two turakina ego none siporo mu mubiri haricyo ibamariye yakitumariye cyane gose abantu batakora amasiporo baragira ingorane cyane bamwe bamusanga bagwaye amadiyabete bakababwira gukora siporo mugabo twe usanga dukora siporo hari ingwara usanga mu mubiri udapfa kuzigwara ego